Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп Аԥсны имҩаԥысуаз КОНИФА жәларбжьаратәи ачемпионат аҿы аиааира згаз ҳшьапылампыл асыҩцәеи урҭ рзыҟаҵаҩцәеи. Иахьа арратә ԥшыхәцәа иазгәарҭеит русбарҭа аԥҵоижьҭеи 23 шықәса аҵра амш. Сынтәа раԥхьаӡа акәны аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рзы ахатәы бызшәеи алитературеи рзы аԥышәарақәа алыргалеит. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны еизго ашьапылампылтә команда ахәмарыҩцәеи урҭ рзыҟаҵаҩцәеи иранашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҳамҭақәа рнапаҿы иадиркит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иҳәеит ари аиааира аԥсуа жәлар зегьы ишыриааироу, иазгәеиҭеит арҭ арԥарцәа ҳтәыла ахьӡ шҭыргаз. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу ҳаспортсменцәа, арҭ амшқәа рзы ҳазегь агәахәара ду ҳамоуп Аԥсны иҟалаз ахҭыс ду иабзоураны. Ҳаҷкәынцәа хьӡырҳәагақәа рымчала, КОНИФА аверсиала Аҟәа имҩаԥысуаз ашьапылампыл азы ачемпионат аҿы аԥсуа команда иааннакылеит актәи аҭыԥ. Еиҭаҳәашьа амам арҭ ахәмаррақәа ҳажәлар ирызцәырыргаз агәалаҟара ду, аизыразра. Иҟаҵоуп даҽа шьаҿа ӷәӷәак Аԥсны ԥхьаҟатәи аперспектива аизырҳаразы. Гәык-ԥсыкала зегьы ишәыдысныҳәалоит ари аиааира ду. Иазҳалааит ҳара ҳаԥсуа спорт ахьӡ-аԥша. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, анасыԥ, аиааира ҿыцқәа, збаҩхатәреи зпатриотизми ҳараку ҳшьапылампыл асыҩцәа нагақәа. Аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаха «Амшеикәшара» иацу аҟны. Арратә ԥшыхәцәа иазгәарҭеит русбарҭа аԥҵоижьҭеи 23 шықәса аҵра амш. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба 1993 шықәса ииун 8 рзы аусԥҟа ҭижьит атәылахьчара аминистрраҿы иаԥҵазарц арратә ԥшыхәцәа русбарҭа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны аибашьра анцози аиааира ашьҭахьтәи ашықәсқәеи рзы арҭ ахацәа рнапы злакыз здыруаз даара имаҷҩын. Рхаҿсахьақәагьы ателехәаԥшрала аӡәгьы имбаӡацызт. Избанзар, дара арратә ԥшыхәырҭа аусбарҭа адҵа ҷыдақәа нарыгӡон. Аибашьра анеилгагьы шәабаҟаз, шәызҿыз, дезертирын ҳәа зырҳәазгьы ыҟоуп, аха иахьаҟаз дара ирдыруеит, ҳара иаҳдыруеит, иаҟаҳҵаз ҳара иаҳдыруеит, ҳҩызцәа ирдыруеит, аҳәынҭқарра идыруеит. Арратә ԥшыхәырҭа аусбарҭа раԥхьатәи анапхгаҩыс дыҟан 1993 шықәса рзы Шьроматәи ажәылара аан иҭахаз аполковник Едуард Ажьиба. Анаҩс арратә усбарҭа аиҳабыс дҟаҵан аинрал-маиор Гари Купалба. Иааидкыланы аԥшыхәырҭаҟны аус руан 100-ҩык инарыцны, дара реиҳараҩык афицарцәан. Абра аҷкәынцәа иҟоу цәырымгаӡакәа даара џьабаа збаз иҟоуп, избанзар, Жәыргьыҭ иагоз дыҟан, Тҟәарчал ицоз дыҟан, абраҟа хәынтә-фынтә иааны ицахьоу аҷкәынцәа ыҟоуп, Қарҭ ицаны иаахьоу аҷкәынцәа ыҟоуп, избанзар, абрас ицәырымгаӡакәа, рыбжьы мыргаӡакәа рус иаҿын. Нас ԥыҭрак ашьҭахь аусқәагь ҳақәҿио иалагеит, хар ҳамаӡам, аџьабаа збаз рацәоуп. Арратә ԥшыхәыҩцәа инарыгӡоз адҵақәа еиԥшымызт, дара еснагь ашәарҭа рыцын, избанзар, ажәыларақәа аԥсуаа ианымҩаԥыргоз еилкаатәын аӷа имч зеиԥшраз, ҭыԥс иааникылоз. Арратә ԥшыхәцәа ракәзар, ироуз адҵа нарыгӡар акәын иԥсы инха. Ҳаиҳабы абас сеиҳәеит, иуҭаху ҟаҵа, Тҟәарчал уцаны убра уск азыҳәан уаа. Узлацо са исыздырам, узлаауа са исыздырам. Нас убра Теберда снеит, уа Баргьанџьиа ҷкәынак дыҟоуп, Рауль ҳәа, сырманшәалан авертолиот сақәиртәеит. Авертолиот аԥсҟы зкыз Шәынтәыла ҳиртәеит. Убра, значит, 20 минуҭ ошибка ихьны ҳтәан, ашәынцәа рыбжьы геит, ахысыбжьқәа гон, нас маншәалаханы ишьҭихын, Тҟәарчал ҳнеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи аиааира ашьҭахьи рырратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахеит 10-ҩык инарыцны афицарцәа аԥшыхәцәа. Аибашьраан иаадырԥшыз агәаӷьразы арратә ԥшыхәыҩцәа ҩыџьа ианҭаха ашьҭахь, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵан, 20-ҩык аԥшыхәцәа иранашьоуп Леон иорден. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала арратә ԥшыхәцәа русбарҭа аԥҵара 23 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы 14-ҩык аԥшыхәцәа иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу арратә ԥшыхәыҩцәа Максим Баргьанџьиеи Владимир Базбеи рыхшара рнапаҿы ирыҭан рабацәа зыԥсахаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа афырхаҵаразы аорден. 12-ҩык ргәышԥы дырԥшӡеит Леон иорденқәа. Иахьагьы Аԥсны арратә ԥшыхәцәа напынҵас ирымоуп аҳәынҭқарразы акыр ихадоу аусқәа рынагӡара. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха адырраҭара «Амшеикәшара» иацу анаҩс, шәахәаԥш ишиашоу ицо аефир «Агәҭыха». Уаҟа иалацәажәоит Аԥсны аҳазалхратә еилакы аусура. Кәыдрытәи аҩхааҿы аԥсуа-аурыс аруаа ирыԥшааит 2008 шықәсазы Қырҭтәылатәи арбџьармчқәа анхьаҵуаз иаанрыжьыз аџьаԥҳаны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аруааи еицымҩаԥыргаз ареид иалҵшәаны Кәыдрытәи аҩхаа Гьынҵәыш ақыҭаҿы ирыԥшааит амина аршәгақәа ԥшьба, аграната аршәгеи артиллериатә снариади. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭеи ақырҭуа еибашьцәа иаанрыжьыз абџьари аџьаԥҳани рыԥшаразы ареидқәа еицымҩаԥыргоит ҩымз рахьтә знык. Абри атәы аанацҳауеит «Спутник Абхазиа». Имҩаԥысит ареспубликатә ауаажәларратә еиҿкаара «Ииашоу Аԥсни» Жәлар рыфронт апартиеи еиҿыркааз аконференциа. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны иаԥҵоу апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи. Иара убас аконференциа ихы алаирхәеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аиԥылара хықәкыс иаман Аԥсны алхратә система аԥсахрақәа алагалареи аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа реихшареи рызҵаара алацәажәара. Аконференциа аиҿкааҩцәа ихәҭаны изырыԥхьаӡоит ишьҭырхыз азҵаарақәа рылацәажәара иаамҭоуп ҳәа. Аиԥыларахь ааԥхьара змаз ргәаанагарақәа еиԥшымызт, џьоукы ирҳәон еилаԥсоу анапхгараҭаратә система ахархәара амазар алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуаз, даҽа џьоукы аҳәынҭқарра ахада инапхгараҭара иадгылон. Макьана алацәажәароуп имҩаԥаҳго, аха анаҩсгьы агәаанагарақәа еицҵаны хырхарҭак иазнеитәуп ҳәа азгәарҭон аконференциа аиҿкааҩцәа. Ақалақьтә школқәа зегьы рҿы имҩаԥысит аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа злахәыз аԥышәарақәа, сынтәа уи раԥхьаӡа акәны иалагалан. Аԥышәарақәа рылагаразы минуҭқәак аанхоит, ашкол хәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуеит, арҵаҩы аҵыхәтәантәи абжьгарақәа рылҭоит. Абас иалагоит аҵаҩцәа рзы раԥхьатәи аԥышәарақәа 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿ. Аҵареи аҵарадырреи рминистрра сынтәа раԥхьаӡа акәны аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рзы аԥышәарақәа аларгалеит. Аҵаҩцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьарц азы ашкол даҭааит аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара иҳәеит, ахатәы бызшәеи алитературеи рзы аиҵбыратә классқәа рыбжьара аԥышәарақәа рымҩаԥгара акыр шаҵанакуа, рдыррақәа еиҳа ишышьақәнарӷәӷәо. Ара избоит, шәырҵаҩцәагьы гәырӷьоит, избан акәзар, адыррақәа ишәырҭаз шәара аарԥшра шшәылшо агәра ргоит азыҳәан, ҳаргьы агәра ҳгоит, шәхатәы бызшәа бзиа ишыжәбо, шәхатәы бызшәа ибзиаӡаны ишыжәдыруа. Абри аԥшьбатәи акласс аҟны шәааиаанӡа ишәҵоз зегьы иахьа иааидкыланы иаҳшәырбоит. Ахәыҷқәа ракәзар, ирҳәоит аԥышәарақәа ишырзыҟаҵо, ахәшьара бзиақәагьы ишырзыԥшу. Сгәы иаанагоит, ибзианы исҭиуеит ҳәа. Зегь иаҳҵоз, аԥшьбатәи акласс аҟны зегь иаҳҵоз уа иҟан. Абилеҭқәа зегьы здыруеит, исҭахуп 5 ҳәа салгарц. Абилеҭ аҿы хы-зҵаарак ыҟоуп, ҩба алитературазы, зҵаарак аграмматиказы. Аҵаҩцәа абилеҭқәа анышьҭырх ашьҭахь аамҭа рыҭан, уи иалагӡаны рҽазыҟарҵон, анаҩс рдыррақәа аадырԥшуан. Сынтәыла аҵла иџьынџьуп, амра боуп иахьықәлашо, зқьышықәсала ҳажәлар ԥыршәан, хҵәареи гәаҟреи рыцҳареи, аха иҟан еиқәырхагас ҳаламыси ҳхаҵареи. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рзы аԥышәара амҩаԥгара иахьаларгалаз ихәҭаны ишырыԥхьаӡо, уи ахәыҷқәа рдырра шышьақәнарӷәӷәо. Урҭ ргәаанагарала, ахәыҷқәа ахатәы бызшәа дырҵара аус аҟны аҭаацәа иалкаауа аҭыԥ ааныркылоит. Аҭахра роуртә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит анацәеи абацәеи рхәыҷқәа рхатәы бызшәала ацәажәара ддырҵо. Ицәыцәгьан ахәыҷқәа, уажәыгь изцәыцәгьақәо ыҟоуп. Ҳбызшәа иԥшӡоуп, ихаауп, аха нас ашьҭкаара хәыҷык иуадаҩуп. Бзиа ибаны, убри абзиабара аҭаацәа рҟынтә иаҳа ироуазароуп, арҵаҩы мацара ииҳәо азхоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Баграт Вубезари раԥхьатәи ԥышәароуп, иара иҩызцәа зегьы реиԥш. Аԥышәара ҭины дандәылҵ, дазыгәдуны иҩызцәа идирбон аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба ҳамҭас ииҭаз аҩыга. Абызшәа ашьҭыхразы уи инарҵауланы адырразы ас еиԥш заа аԥышәарақәа рымҩаԥгара акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон иахьатәи аԥышәара здызкылоз арҵаҩцәа. Иахьагьы агәра згеит, иаша аҵара аминистрра абри аҩыза ақәҵара ахьыҟанаҵаз. Сгәырӷьоит, саҭашәымҵан абри арҵага шәҟәқәа еиқәзыршәаз руаӡәк срылоуп саргьы. Сара исҭаху аҭакқәа саҳауеит, уи аҵкыс еиӷьу. Издыруада, абас еиԥш иҟамлар, ахәыҷы ихашҭуеит. Ари аҭакқәа еиздырҳауеит, дара иҭабуп ҳәа расҳәоит иҟазҵаз. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь аҿы ихыркәшоуп амшын аԥшаҳәа акаҭран ақәҵаразы аусурақәа. 1000 метра иреиҳаны аура змоу аԥшаҳәаҿы ауаа рыԥсшьара арманшәаларазы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥган. Анаҩсоуп ианиасыз акаҭран ақәҵарахьы. Араион анапхгара ражәақәа рыла, арҭ аусурақәа анаҩсгьы ирыцҵахоит. Иара убасгьы иазгәаҭоуп аҽыԥсахырҭақәеи аӡхьыршарҭақәеи рыргыларагьы. Амшын аҿықә амҩа иаауа 1101 метра иацны, 7 метрак аҭбаара ани иоуа акаҭран ақәҵара ҳаҿуп иахьа инаҳагӡо. Нас ус иаҳгәы иҭоуп абарҭ аҭаларҭақәа, 13 ҭаларҭа ауп арахь амшын аҿықә ахь иааиуа амҩақәа, апереулка ҳәа зырҳәо. Убырҭгьы иаҳаркырц ҳгәы иҭоуп, ара амашьынақәа, грузовой машьынақәа, иара амашьына дуқәа, ахәыҷқәа зегьы рахь иҭамларц азыҳәан. Аха аӡәгьы иаҳаркуеит, аԥсшьара иаауа, аҽыкәабара иаауа, рхәыҷқәа рыманы иаауазар, абра ԥшьала иныҟәарц абас ҳгәы иҭоуп. Нас сынтәатәи ашықәсала убри инаҳагӡарц ҳгәы иҭоуп, нас егьи ашықәсан абри ижәбо, абригьы ус иҟаҵатәуп, аха иахьҳауам алшара азыҳәан сынтәа абри инаҳагӡоуп. Еиҭах акоммуналтә уадаҩрақәа ҳҭнықалақь аҿы. Абазақәа рымҩаду афбатәи аҩны анхацәа акыр шықәса раахыс изыргәаҟуа проблемоуп аҩналарҭақәа аӡы ахьрыҵоу. Урҭ шәаны иазыԥшуп амш аҽеиҭакра, қәак леицыԥхьаӡа узыҵамло ӡыла иҭәуеит. Изыхҟьозеи уи, насгьы ари апроблема ӡбашьас иамоу, еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Абазақәа рымҩаду аҿы игылоу афбатәи аҩны хәеихагылак амоуп, уи Хрушьовтәи ҳәа изышьҭақәоу иреиуоуп, иара аргылан 30 шықәса раԥхьа. Акоммуникациақәа ахара иалагеит, урҭ ԥсахтәны иҟоу шьҭа акыр ҵуеит, аха анхацәа рхатәы мчқәа рыла уи рылшом. Абри иҟаз жәбеит, аӡы шыҵоу жәбеит, иҟоу. Абри зегь зыхҟьо домоуправлениек дахәаӡом, ҽаӡәгьы дахәаӡом, абри акоммунальная служба роуп изҵазкуа. Абра анасосни гылоуп, Џьонуа пятого адрес ауп. Убри анасосни аус анаму, агород зегьы уахь иазгаӡом аканализациа иҭоу. Убри аус ауӡом декабрь аахыс. Убра ҩ-насоск гылан, акы аус ауеит, уигьы ҵаҟа аӡы аҵаҟа акы абжьы гоит, аӡы хыхьынӡа ихалан иҟоуп. Урҭ аҩбагьы аус анауаз, аӡы 5 метрак аҵалара ахьамаз, аӡы ыҟамзароуп. Аҩнанхацәа шәаны иазыԥшуп амш аҽеиҭакра. Ақәа леицыԥхьаӡа аҩналарҭақәа зегь ӡыла иҭәуеит. Уи иалалоит аӡсарҭатә цқәагьы. Урҭқәа зегь анеилалак, игоит уаҩ игәы зырхынҳәыша афҩы. Ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа рҿы аҿиара рзыманшәалоуп хыԥхьаӡара рацәала акәыбырқәеи аҳәынаԥқәеи, еиҳаракгьы аԥхынразы. Акадрқәа рҿы еилыхха иубоит ара аӡы иҵоу имыркәан руадақәа рахь ишзымнеиуа анхацәа. Ара инхоит убасгьы хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа, инеиԥынкылан ақәа анаулак ашьҭахь, урҭ рашҭаҿ ихәмарыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымам, избанзар, зехьынџьара аӡы ықәуп. Ажәакала, амш цәгьақәа раан амагәқәа рышьамҵакәан аҩны издәылҵуам хәыҷи дуи, абыргцәа рзгьы ипроблемоуп уи, ацхыраара лассы анырҭаххалак, арахь изааиуам амашьына. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп ара акыр шықәса раахыс, анхацәа ишырҳәаз ала, дара рҽазыршәахьан ари азҵаара аӡбара. Изныкымкәан иақәнаго аусбарҭақәа рахь ирҳәахьан рпроблема атәы, аха макьана зегь ԥсахрада иаанхоит. Аӡы зԥырхагоу ари аҩны анхацәа мацара ракәӡам. Ари амҩаду 11-тәи аҩнаҿы инхо Раиса Шьынқәба лзы уи ӡбашьа змам проблемахеит. Аҭыӡқәа, адашьма, аҩны маҭәа уҳәа зегь ԥхасҭанатәит. Афыҩ ҷыдеи аԥакәеи ацәаакыреи дзышьцылахьоу акы акәны иҟоуп. Сабацари? Хҩык амоҭацәа сымоуп, сыҷкәын еиҳабы со мной, аҭаца, сыԥҳа, сыгь жәларык ауаа ауп, абас ӡыла сҭәуп постоянно. Дыркақәа аҩнақәа ҟасҵеит, аӡы цартә арахьгьы сҵоуп. Уахьынтәгьы арахь иҩналара иаҿуп. Иаасҵои? Џьара ԥсыхәак аауазар, џьара рпомощьгьы ҳҭахӡам, ԥсыхәак ҳазаарҵааит, аиҳабыра аганахьала. Уаҳа егьсҭахӡам. Ари ҳазҿу аҩнқәа зҵазкуа аҩбатәи аҩны усбарҭа аиҳабы Алексеи Багаҭлиа иазгәеиҭеит макьана арзаҳал шимоуц уи анхацәа рҟынтәи. Иҳәеит апроблема аӡбара иаразнак ишзалмыршахо, аха дара ирылшо зегь шыҟарҵо аҭагылазаашьа аԥсахразы. Рус ҳахәаԥшуеит, арзаҳал ҳзырҩыр, ҳахәаԥшуеит, комиссиа ҟалароуп, хылаԥшцәа ҟалароуп, зегьы нас ҳазларыцхраауала, ҳа ҳазрыцхраауазар, ҳа ҳрыцхраауеит, ҳзырмыцхраауазар, Аԥсны агород ргыларатә усбарҭақәоуп, урҭ ахәаԥшуеит, изларыхәо урҭгьы рыцхраауеит. Акоммуналтә уадаҩрақәа зегь зыхҟьо иԥхасҭахаз анасос аԥсахра афинанстә харџь ду ахьаҭаху ауп. Асистема аусура иалагарц азы акоммуналтәи аӡыканали усбарҭақәа рымчқәа еилаҵаны аус руроуп. Аха уи аналыршахо макьана аҳәара уадаҩуп. Сима Аргәын, Рената Шьакаиа, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иалнакааит хҩык еизго Аԥснытәи акоманда ашьапылампыласыҩцәа. Шабаҭ Логәуа, Алықьса Бондаренко, Дмитри Кәартаа иранашьоуп аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭеи аспорт аҿы еиӷьны зхы азырԥшыз ҳәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥснытәи еизго акоманда ачемпионат аҿы рыхәмаршьа анаҩс иргаз аиааира ихнамхыз аӡәгьы дыҟам. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иалнакааит хҩык аспортсменцәа ачемпионат аҿы ибзиан зхы азырԥшыз ҳәа. Избан афонд ахьӡала урҭ аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи рыҭара, ачемпионцәа рыдыркылон ишахәҭаз еиԥш. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы Асанар Гогәуа ашьапылампыласыҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит, ҳтәыла зегьы еицызгәарҭоз аныҳәаз. Ари акыр зҵазкуа хҭысуп Аԥсны ахьӡ егьырҭ атәылақәа ираҳарц азы, ихадароуп ҳажәлар зегьы аидгыларазы агәыӷра ахьҳашәҭаз, иҳәеит Санар Гогәуа. Анаҩс Шабаҭ Логәуа, Алықьса Бондаренко, Дмитри Кәартаа рнапаҟны идыркын иранашьаз аҳамҭақәа. Абарҭ аҷкәынцәа рыла, абарҭ команда рыла даҽазны ҳара ҳажәлар ироуеит агәыӷра, уаҵәтәи амш азыҳәан. Ҳара аибашьрааны ишаҳҵаз еиԥш ҳанеидгылалак, аиааира ҳамгахьеи, иахьагьы абри мчыбжьык, ҩымчыбжьа ҩнуҵҟала ҳажәлар зегьы инеидгылалак, иҟаҳҵаз адунеигьы Аԥсны ҩнуҵҟалагьы аиҳабацәа рыла, аиҵбацәа рыла, зегь рыла иаабахьеит. Дмитри Кәартаа Урыстәыла ашьапылампыл асратә клуб аҿы дыхәмаруеит. Ачемпионат ахь ааԥхьара анирҭа, иаразнак дааит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ихьӡ Аԥсны еицырдыруаны иахьыҟалаз, ҳәарада, деигәырӷьоит, аха иазгәеиҭоит, аиҳарак ишиҭаху изызҳауа арԥарацәа аспорт рыԥсҭазаара адырҳәаларц. Популярность пришла, ладно, пусть будет, но вопрос в том, чтобы она переросла, она дошла именно до мальчишек, чтобы они увидели там пример, да, пример того, что можно через спорт быть счастливым, да, получать то, что ты хочешь получить, да, становиться более сильным внутренне и внешне. И возможность доставить своей родине такую же небольшую, но победу. Дмитри иахьааигоит афиналтә хәмарраҿы аҵыхәтәанынӡа адәаҟны аанхара ахьилымшаз. 25 шықәса зхыҵуа аспортсмен изы ари раԥхьатәи чемпионатуп, раԥхьатәи ииааироуп. Ну, я жалею о каждой минуте, которую не смог доиграть на поле. За сборную Абхазии, за свою страну. Вообще, это моя первая была и товарищеская игра, и официальная игра, и первый гол, и первый трофей. И поэтому, честно, эмоции непередаваемые. И не только я, как бы, очень много чего нашёл в себе, того, что я не замечал в спортивной своей карьере. Потому что, когда ты одеваешь майку своей страны, и когда ты играешь за республику, за своих людей, но это совсем другое. Иҳәатәуп, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ас еиԥш имҩаԥнаго аусура адгылара азҭо «Абхазморпром» ҳәа хьӡыс измоу Аԥсны аԥсыӡ ааглыхратә хеилак иалоу азауад шакәу. Дара роуп ачемпионат «Канифа 2016» спонсор хадас иамазгьы. Иашаҵәҟьаны џьабаа изуаз даара ҳауаажәлар иҟоуп, зегь раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра Ахада, аиҳабыра афутбол федерациа, аха уи еиԥш иҟоуп спонсорцәа, иахьа абри афутбол федерациа ичемпионат азы ацхыраара ирызҭаз ассоциациа рыбных промышленников. Убарҭгьы зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри аҩыза аусқәа рааны ҳазегьы иҳалшоз ала ацхыраара ианраҭалак, убри зегьы результат ибзиа ҳауеит. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» анаҩсгьы иацнаҵоит ҳтәылаҿы аспорт аҿиаразы аусура. Араҟа ихацыркхеит апрограмма ҿыц «Агәамч» ҳәа хьӡыс изауз. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны есымза ақыҭа ашколқәа ирырҭалоит еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа рҿы ихәарҭоу амаҭәахәқәа. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа хьшәашәа. Уи иахҟьаны уахынла шьыжьы ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Аԥша изадоуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 60% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Амчыбжь иалагӡан аԥша аласра изадахоит, секундк ала аласра 5-8 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 18 градуск градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Пицунда уахынла 13, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп. Шәахьыҟазаалакгьы сара ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи. Абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.